Сан Сиржа-Эвлахь ду шолгӀачу школехь. Вайна хӀара гуш долу хаза бераш гуш ду, хаза цхьатерра, хаза коьрта мел хаза ду уьш. Староста вуй шу классехь? Атта. Хьо йовзуьйту хьайн цӀе, фамилия хӀун ю? Хьан яра, иштта чу хьажал, иштта нахана гайта, чӀогӀа ала. Маршалла, хьомсара накъостий, дехийла, ирсийла, Ӏатийла шу гӀовший. Шун веза гӀиллакхаш, даймехкан безам бу, барт болуш гулдалар сан дагна хаза ду. ЦӀеххьанчу орцано сихонца айвина, кхочучо ницкъ ца накъостал далийна. Даймехкан декхаро гӀаттийна вогӀу со, шен дикачу кӀенташка дӀаала боху со. Так, районная газета «Зам». Ас шу хьакхаьчча долу режим дистхуьлуьйтур аьлла, иштта дара, шун кийча бу кхин. Шун бу агӀор ду. Порядок хӀума, ловза дара, вайн дӀаволу чохь хьийза. Да, вай муха встреча даьхкина моша. Асан долу. ХӀинца мероприятие, муха хӀорш, вай районехь. Неделя чеченского языка, и цунна тӀе берзина ду-кх. ТӀаккха оха тохка кхин бале, кхушара кхин тӀедогӀучу шарахь кхин иштта вай нохчийн писателш, иза бераш довзийта, и мехаллехь ду, чӀогӀа даг чохь берашна гуш хӀума ду и. ТӀаккха иштта, Вайн порядок ю цигахь шуна? Цигахь бераш, школьный, цигахь общешкольный мероприятие. Школьный, общешкольный бераш ду цигахь кечдина. Цара вопросаш, цара хӀокхеран стихотворенеш иштта цац, уьш юьйцуш, вай нохчийн маттахь. Ма цигахь шуна хоьтту, да, хетта а хоьттуш, цара лууш дерг, хьакха дийцар шайх лаьцна, иштта, иштта дош. Живой таг гӀоза. Хош. Вай метта довзуш, царна довзийтар, произведение ешар ца тохна, боху живой общение хилийта. ЧӀогӀа даг чохь ма ду иза, иштта писателш баьхкина. Писателш тайп-тайпана гӀо, бу бохучех, бу бохучех, къастийна. И тоьллачех классикаш бу баьхкинарш. Классик хилча къан а велла, шимма лаьцна валош ца хилча вайн. Ца, я, цхьа кхоча. Я, хила везаш вац цхьа хир. Кхош Делан къинхетам шайн эсехь болуш, къона а болуш, цхьаммо лаьцна ца балийча лела а луш, шайн Оцу Остап Бендер аьлла, первый приступ молодости только получили. Иштта кӀентий бу. ТӀаккха давай, дӀа чу гӀур ду. Кхин цхьа хӀума ду, амма шайн ирс ду шайн хенахь дуьнен тӀехь шайн и кхоллараллин царна болх бан, аьтто хила аса паччахьо, ара политика, егги хьан жимма, аса ман даш. ХӀинца охьатаӀийна лаьттина. И бац, и агӀо нисъелла. Мегаш язйичи, И ца тӀе ца тухуш. Шайн оьшург заказ и, и Ӏедал мел даллалц, и мел, и мел далла, и массо а, и цуьнан хуттургаш дӀаевллачу хенахь, Ӏанадоьдучу хенахь бен. И гураш чӀогӀа долчу хенахь, идеологический оцу хенахь. Иштта вайн ма хаа дара кхана. Царна оьшу зурма локхуш хилчи, ара а ялар, ца летчи, тӀелечи иштта Ӏийна. Юха, хӀинца цхьа зама а. Хьан шен яздинарг дона, еша ца еш шуна, хӀора дац, йоьшуш вац шуна. Вай нохчийн маттахь литература йоьшуш кӀезиг бу кхин. ХӀинца кхаьчна дона, дийцарш кхин дӀацара дона произведенеш ас еш, цундела еша волавелча дона, чекхвала аса еша догдоуьйтуш хуьлу. ХӀинца телевизораш хьакхара вистхуьлуш, хӀара къаьсттина хӀокхо къамел деш суна хазахийта. Дала дукха бахабойла аша. ХӀорш галуш, кхаьрца дона биста, кхара ладогӀалуш дукха бара тхан. Тхан дакъаза вай хьуна аьлча, тхан цхьа а йоккха помещение яц. И цхьа жима дона классный чоь ю, тӀаккха чу тарлуш верг оцу чу вахана, иштта дӀатарделла. Шайн аьлла. Атта болуш тайпара аша дича. Йоккха яра, лууш дукха бара аьлла, бац, чу бац, лууш дукха бара. Доччун, первые шаги. Марша догӀийла шу, лераме хьеший. Таханлера де нохчийн меттан де, вай массеран а деза де ду. Вай цхьаьнакхета нохчийн мотт кхиоран денна лерина ду. Вай нохчий ду. Нохчийн махкахь дуьнен чу девлла ду. Ненан аганан илли цхьаьна вай мелла ю, къоман уггаре а йоккха хазна ненан мотт. Дала дуьненахь дехачу хӀора къоман шен мотт делла. Шен маттаца дозаделла, хера довла йиш йоцуш ду хӀора къоман гӀиллакхаш, ламасташ. Кху заманахь лерачу Ӏилманчаша дийцарехь, дуьнен чохь 2000 къоман мотт. 23-чу апрелехь билгалдоккхуш ду нохчийн меттан де. Нохчийн мотт Ӏамо беза дуьйцу вай, делахь а вай хууш ма-хиллара, дийцарал сов и гӀуллакх меттах ду. Нагахь санна вай халкъ шен кханенан ойла еш делахь, леррина чудамехь хила деза нохчийн мотт Ӏамор, кхиор, бийцар. 19-чу бӀешарахь баьхначу Ӏилманчас, Кавказан этнографа академика Услара нохчийн маттах лаьцна кху кепара аьлла: нохчийн мотт чӀогӀа къинхетар даржош дерш, цунах цхьана а кепара кхеташ болу нах бу. Мелхо а, мотт шен гӀоьнца адамийн ойланан уггар а кӀоргера агӀонаш а йийцалур йолуш чӀогӀа хьал болуш бу. Тахана кху дийнан даздаршкахь баьрче баха безаш, уггар хьалха вай декъалбан хьакъ болу нах бу вай долчохь. Уьш шуна бовзийта луур ду суна. Ша олучу исбаьхьчу дашца вовшахдаьттачу мехалчу беркатечу гӀуллакхашца республикехь шуьйра вевзаш волу журналист, «Даймохк» газетан коьрта редактор, Нохчийн пачхьалкхан университетан лараме профессор Абдуллаев Речи. Нохчийн халкъан сийлахь яздархо, прозаик, яздархойн союзан правленин декъашхо, «СтелаӀад» журналан коьрта редактор Бексултанов Муса. Вай юьртахо волуш, школехь дешна а волуш, Нохчийн Республикан сийлахь журналист, «Аргун-Орг» газетан редактор Барзукаев Ахьмад. Дешаран, Ӏилманан министерстван коьрта говзанча Барзукаева Айза. Ясмин. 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 Ненан маттахна дуьненан машаре кхойкхуш, лаьтта тӀехь къинхьегам нийсо, хӀоршалла ирс машар кхайкхош. Шен районан коьрта специалисте Абакаров Малике дош ду. Юха массеран а хьеший шу, тахана йоӀ ма-аллара, шолгӀа де ду вай республикехь, вай районехь а нохчийн меттан кӀира аьлла, кхайкхам бина, Дукха хан яц вай иштта нохчийн меттан сий дан а, нохчийн меттан бовзучун шуралла а, бовзамца иштта вайна паргӀато яьлла. Делахь вай таханлера политика, вай паччахь, правительство оцу тӀехь дукха къамелаш болх беш бу. Суна цхьа хӀума ала луур ду, со дуьххьара вац, сан мероприятешкахь вац, районехь, ярташкахь. Шу цхьана агӀор дукха къахьо Ӏаьвшина а, вайна а бераш ду, тхо бахьанехь хир ду иза. Тхо бехке нах иза схьадолу. Амма цхьа хӀума ду, вукхара ирс долуш нах ду шу. Тхан тӀекхуьуш долчу хӀора шуьга бан ас. ХӀокху кепара бусалба дин, нохчийн сий, нохчийн Ӏадаташ, уьш вайна карладаха, уьш лело бакъо йолуш нохчий хилла а бац хӀинццалц. И паргӀато хилла а яц. Тахана дуккха хӀума шух зависит деш хир ду. ХӀокху вайн баьхкина хьешех кхерадеш говзаллица, и мотт вайна бовзийта, вайн истори йовзийта. И истори йовзуьйтуш берш, и деш меттан говзалла вайна хаза дешаш хӀорш бу. ХӀорш кхайкхарна а шуна Дела реза хуьлда. ХӀара иштта хӀара вайна мероприяти вовшахтохарна а, хьалаваьллачарна массарна а Дела реза хуьлда. Дала кхул тӀаьхьа шаьш йоккхучу хенахь, и Ӏаьржа боне денош шераш ма хӀиттийла вайна, ирс долуш дехийла вайна. Шу Дала аьтто бойла шайн белхаш тӀехь массеран. ХӀинца вай дош лур ду Басмукаев Ахьмаде. ХӀинца цхьа официально цхьа Ӏуьллуш бутий баьхкинарш бохуш там дула а делла вай цхьа. Иштта цхьа Ӏаш вай цхьаьнакхетар, цхьа жимма живой гӀо-, нохчийн мотт буьйцуш делахь нагахь юкъе оьрсийн дош ца дешча гӀуллакх хир дац. ХӀара баьхкина болу хьеший шуна бовзийтира, тӀаккха шуна, шун дахарехь таханлера де, шуна тахана и цуьнан и мах хадо шу гӀайгӀа ца кхачахь, доккха хӀума ду шуна, тахана кхуза баьхкинарш хӀокху республикехь цӀе яххана. Яздархой дуккха а бу, тайп-тайпана бу. 75 белахь царна юкъахь тоьллачех, оцу пхиъ ялх къастийча, оцу пхенна ялханнал уггар гӀоле волуш шиъ ву, кхуза веана вай долчу Ӏашам. ТӀаккха Абдуллаев Лечи а суна лаьа, тхойша цхьаьна дешна а ву, цхьаьна белхаш бина а ву. ТӀаккха оцу «Даймохк» газетехь, баха аса айса болх дӀаболочу дуьххьара шарахь цигахь бина аса. Бексултанов Муса шуна вевзаш ву, яздархо ву, дуьнен чохь цӀе яххана, кхечу пачхьалкхашкахь книжкаш ара а юьйцуш, гоч еш. ТӀаккха нохчийн мотт хӀинца массо а майра ваьлла, и бийцар баш маьрша а доцчу хенахь, и гӀуллакх дӀакхехьна, и деза а дезаш, хабарца а, дашца а доцуш, доггах и деза а дезаш, и мотт, къоман сий, яхь, ша долу къоман мел долу хӀума цхьаьна дашца аьлча, и нохчалла дӀакхехьчу кӀентех ву хӀара шиъ. ТӀаккха тахана корта айбина лело республикехь йиш йолуш ву, Ӏедал хийцаделча, цхьа Ӏедал хьадеъча, цхьа зулам лохуш, уьш дӀа ма бахка, царна лелла уьш тӀедеанчунна важа зулам лохуш, лелла яздархой бу вайн, вайна юкъахь аьлча, вайн болуш бу уьш. ХӀара шиъ царех вац, и тешалла дан йиш ю. ХӀара шиъ шайн дош долуш, и дӀа ца доьдучу хенахь, дӀа ца додар аьлла, юхаваьлла ца Ӏаш, шайн дош ала а олуш, хьалацар, и цуьнах куьйгалла ца эцар, и кхера бехк бац, хӀорш и шайн дош олуш хьабаьхкина бу. ТӀаккха тахана хӀокхеран вайн массеран а зама ю, къоман гӀуллакх дезачуьнан, дин дезачуьнан, шен мотт безачуьнан зама ю хӀара, Дала мукъ лахь. ХӀинца хӀокхунах пайда а оьцуш, вай кхин дӀа даха а деза, шен къоман мотт ца, оцу Ахьмад Сулейманов ю цхьа стихотворени, ингалс мотт хуург дика ду, важа мотт хуург дика ду, но хьайн мотт ца Ӏамош, и Ӏамабе бохуш, и цунна реза вац ша, и хьайн мотт Ӏамабе, хьайн ма-луъу мотт Ӏамабе, муьлха мотт бохуш. И санна, хӀокхара хӀинца вай, шуна, суна берал хета, вай хӀара хан юй, вай цхьаьна йоккху йолу хан, мелла а эвсараллий цуьнах пайда а оьцуш, хӀокхара къамел а дойтуш, хӀума дийр ду вай, вай девзаш а ду, вай цхьаьнакхетар а хилла, хӀокхара пайда оьцур бу хӀорш кер баьхкинчу. ТӀаккха хала, таханлера дийнахь уьш бахкара кхузахь чӀогӀа напряжённый график долуш, хӀокху деношна, хӀокху республикехь массанхьа дӀакхуьйкхуш, хьакхуьйкхуш, оцу долу цхьа чаккхарма герга бахана мовлид баттахь, цхьа дика молла вуй вевзаш волу. Иза мовлидан рагӀ ца кхочу и кхайкха. И санна, йиш йоццушехь, иштта дуй хӀара цхьа момент, цхьа ши-кхо сахьт, аьлла, иштта хьабалийна бу, тӀаккха ла а догӀуш, хӀунда дийр ду вай? Шуна цхьана хенахь, Делахь и Абдуллаев Лечи, и Бексултанов Муса, иштта оцу шарахь, оцу дийнахь, тхан эвлахь хилла бу-кх, суна гира уьш, уллера гира суна бохуш, аша и шун ойла хир ю аьлла. И тешалла а до шуна, шуна хенан яхар хуур ду. Шена цхьа девзаш доцу хӀума, дуьххьара долу хӀума, цхьа атта, цхьа могӀарера а хета, хӀара иштта а дац шуна, шуна аша хийла юха, шуна аша дага а доьдуш, хӀара де шуна дагахь лаьттар ду шуна, хӀорш цхьа мух-муха термер доцуш, иштта цхьа хьекъал долуш, шайн халкъ долуш, шайн дахарехь, шайн позици йолуш хьабаьхкина нах бу шуна кхуза баьхкинарш. Дешан говзанчаш бу шуна, хазнех санна. ТӀаккха хӀорш вистхуьлуьйтуш хӀума дийр ду вай. Диканиг хьахадан кхоьру со, хазаниг хьахадан кхоьру со, дикачух, хазачух хьаьгна хьо, гӀа аьлла ялхарна кхоьру со. Да-нана хьахадан кхоьру со, бо виснарг велхарна кхоьру со. ЙоӀ ала, воӀ ала кхоьру со, хӀу хаьддарг велхарна кхоьру со. Го талла бӀов йоцуш висначохь, букъ тоха бер боцуш висначохь, куьг делла берш гӀортош гӀаттийна, хьо латта гӀо доцуш висначохь, хьан лекха лам бийца кхоьру со, хьан орган терк дийца кхоьру со, Нохчийчоь хьо йийца кхоьру со, къонахий белхарна кхоьру со. ХӀинца дош ло Абдуллаев Лечи. Чо, де, да, са душ, дик дош, дош дина, гӀиллакх лелочу ду, аьлча ду. Бераш божо цец ма да, иштта. Вай цхьа тера, цхьа хенан а ду, цхьа мотт бу, цхьа къоман ду. Ахьмад везанчун и мотт безар, хан чекх аьлла, и мотт мел оьшуш, и ца хилча вай хӀун дисар хуучарах ду моьтту суна массо а. Мотт иза къам, мотт болу цхьаъ ду, кхин меттанаш хаар, шен къам дезачу кхин меттанаш а Ӏамор ду. Шен къам дезачу шен къоман накъостий, доттагӀий лур бу, мостагӀий лур бац. Ткъа и къам дезар, иза къоман шен хьакъ хаар, иза матте гӀуллакх, матте гӀуллакх хуьлуш дац иза. Ярташкахь хӀинца вайн мотт бийца а хаьа, вовшах буьйцуш берг мотт бу, вовшах лело гӀиллакх, гӀуллакх дисна. Амма оцу метта шен цхьа кхин тӀегӀа а ду, бийцарх мотт цхьана къоман Ӏалашбина бац оцу тӀаьхьара пхьаьршаш. Йозано бийца Ӏалашбо и мотт. Цундела вай буьйцуш берг дукха дерг, хӀара вай декъадайтар, хӀара вайна чӀогӀа къахьегна кхайкхадайтина ду, цу дукха ца кхеташ болу нах буй, цара новкъарло еш, оьшуш дац, и де хир дезаш дац, и бохуш хӀара декъайхо массо а дера де ду, массо а де вай де ду, вай къахьегнаш де ду. Делахь иштта, иза аша ма балхо бара, шарахь цкъа муха и де, нохчийн меттан де аьлча, цхьа бахьана хир дара, дера и вай белхаш болу цхьаьнакхетар, вай нохчийн маттахь бийца, нохчийн маттахь бийца аьлла, лела бахьанаш дина кхайкхадайтина ду и. Вай Ӏедал а йона, иза цкъа бийцина хьалха цкъа а хир долуш ма дац иза. Вай Ӏедал, вай вешан, вай динехь, къоман гӀиллакхехь, гӀуллакхехь, вай меттахь гӀертар цхьа билгало иза. Аса и дера дуьйцур дац, шу хаттарш хилла тӀаьхьа, аса шаьш кечбина белхаш хир бу, тхуна догӀу дерг шуьга ладогӀа лаьа. Хьо яздина хӀума кхин ара а йира, Дала мукъ лахь. Иза аша ешар, шу яздинчу хӀуманах ешча, йоьшурчу дика ца хета. Тхо тахана шуьга ладогӀа, иза стихотворени, хьо ешна, иза жима чолхе суна хеташ, шу ишколе ваханчу еш со цецвуьйлуш, баккхийчара жима чолхе бо аса язъеш. Ойла, вай баш ойла, хьайна яц, цуьнан жима ойла, что хӀума жима чолхе жуьгу, хӀинца иза вайн чолхе ца хилар, вай ойла айнаш хилар, билггал Дела реза хуьлда шуна, Василий, да, я, да, да. ГӀаларъе сундуьк. Со тӀаьхьарниг санна, вай абдал гӀустӀе аккхий. Дома. ХӀунда? Аса олу ма аьлли, хӀунда, хьо цхьа воккхаволуш суна нийса ца хетта, ца йохуш. Баркалла, ма дика ду хаьа, суна дика хетта. Мария, вайшинна стенга ду хаьа? Ца хаьа. Вайшинна Париже ву, Лувре. Хьуна цигара сурташ схьаэца. Цигара Испани гӀур ду вайша. Ца хиндерг дуьйцуш ду хьо? Ду. ХӀета вайша Риме дахийта? Дика ду. Риме а дахана, цигара дӀа Швейцари а лаьттина. Лапчун тӀе а хиъна, хӀоранаш а хилар ца догӀу ду. Дика ду. Давай, гӀали, суна дес. Суна. И Муса кхаьчча? Муса, муха бал бер дари хьан дийцар? Суна хьалаьттина иштта. Ахьмад леча, аш цо баккхина. Со шу хенда. Ахьмад иштта яздар, из вардийци шу хир ву. Тхо даккхий ду, амма шу хендар дилар тхо боху, сатуьйсуш бу. Цундела, вай цхьа хенар дур санна. Хенар дилар сан даггар ду. Даггар ду. Шу даггар ду. Со юха жима хилар аьлла, юха иштта Париж вала аьлла, юха. Юха иштта, я, иштта, иштта. Шо иштта кхайкхар аьлла, гӀала кхайкхар аьлла, Париж. Париж, къамел дала, а? Кхайкхар аьлла, къамел дала. Вай хӀун дийр, аьлча, иштта вай цхьа доьзал гуш санна, иштта цхьана чохь Ӏаш санна хабарш дуьйцур ду. Дика дуй, а? Тхо иштта цхьа доккха а хилла, тхо цхьа галстукаш хилла, шу иштта дика хилла дац. Суна бакъ дийцира аьлла, цундела оцу дийцар лаьцна. Тхан юьртахь цхьа чӀогӀа хаза ваьлла, вайна цхьа. Со ирча жима стаг вара. Со баттара тийсалаш вара. Заик вара иштта. Толк. Толк, ха. ТӀаккха аса хабар, иза 9-гӀа класс яра. Со 10-гӀа класс яра, вац. Первый курс вара аса. Цхьа йо, я тут отсюда, иштта дӀайо, ала, къамел дай, ала. Я цо куьзган хьажа гӀала цига хабар дай. Со, да, со жима воккха хилла. Иза йоккха хилла, сан воккха хилла. Хьай, кхетам хийца ма ву. ТӀаккха иштта къамелаш хилар тхо иштта. Куьзга хийца вара? Куьзга ца хийца. Хийца вара, да. Чу хийца? Да, амма нах тавба шу. ТӀаккха иштта цхьа ду хӀума ша, айхьа къовла вуйш яздо. Коьрта хӀун аьлча, хьуна цхьа ойла хьан метта хилар ду. Хьуна цхьа йоӀ хазахетар ду, я дӀабуш болу малх хазахетар ду. Я хӀун эр дерг аьлча, баьшца хазахетар, цхьа цунна метта доккху, цо яздо хӀума ду иза. Цхьа дагийца метта доккху. Цхьа оьгӀазвахча яздо, ну, нагахь. Иштта цхьа хазахетар хилла, оцу йоӀ, кхин куьзга ца хьахош, и свидание яздина. Цо суна, тхуна хӀун лаьа, суна хӀун лаьа, аьлча, лечина Ахьмад массарна. Кху чохь дуккха, шу хьехар бара дика дара, дуккха нах бара дика дара. ХӀун дийр ду аьлча, иштта къийла ца луш, шайн дега я нене хатта аьтту боху суна, вай литература елахь, политика елахь, история елахь, дешар елахь, вай мохк елахь. Оцу суна ду, иштта дуьйцур ду вай, вовшах дагадуьйлуш санна. Дика дуй? Цундела ас шуна мел дийцича, ас я дагахь мел яздина, книжка ас юьйш. Суна иштта дукха лийца ца лаьа, иштта хьалаттина ца лаьа. Дика дуй, хьа? Дешархой, дош ду, пурделлачу хӀинца вай хьешан хаттарш дан. Лераме Леча Муса. Нохчийн халкъан яздархо боху доккха маьӀна долу жоьпалла тӀедуьллуш хӀума ду, дукхахьолахь къаношна бен луш яц аьлла хета иза тӀе. Шуьшинна и сийлахь цӀе тиллина дукха хан ю, ткъа къаналле кхача хӀинца гена ду. И цӀе дӀакхехьа а, лело а хала дуй? Вовшийн цӀера ойла йина ца муц. цӀена дона, хьаъ йолуш, йоцурш туьллуш хуьлу дона, воккхачуьра туьллуш, вуьш туьллу. ТӀаккха и цӀера дуьхьа виллина дац вай вуьшниг. ЦӀера дуьхьа вуьшниг дош дац. Вай массо а дона, Делан дуьхьа къахьега дезаш ву, Дала, и къахьега ца хьаьжча, ца мегаш дона, и цамгар долуш ду. ТӀаккха ас суна иштта ойла йича дона, бу шен гулар дона, тергар стаг дӀавахар дац. ХӀунда и вуьш йолу цӀераш шуьга баьрча бусалба Ӏайла вай нохчий дац, доккха дац, дела а пачхьалкхо, иза кегийчарна суна и цӀе туьллуш, суна дика хета, хӀунда аьлча, дела хӀинца жимачу хенахь цхьа хӀума Ӏема лой. Яздеш волчу цӀе туьллуш, яздеш волчу Ӏедална, эш нана, эш дина, шен и боху бан дина, кара долу тӀаьхьа боху. Хьалха лелаш болчарна тӀаьхьа боху нах ца, и диц лой, шира дӀадолу, цундела вай бандиташ, хӀинца статистика ма ю, террористаш бу, бандиташ бу бохучу, на, там народный писателаш бу, там академикаш бу, аьлла, ас дуьненна хьалха вай лулахь, кулахь дехар бу, къаьмнаш хьалха, и цӀераш вайна оьшуш ю. Амма цу цӀерах Ӏехабала хӀума дац вай, Дала мукъ лахь, цхьа а. ТӀаккха хьо Мусас ша дийцар муха кхоллар бохуш, муха кхоллар шен боху дийцар. Коьртаниг хӀун ду аьлча, и мотт дийна хӀума ю иза вай. Да, нана, ваша, вари, да, и мотт бу вай. Аса матте ладугӀуш хилча, вайн да а Ӏема ду, вайн вари а Ӏема ду, вайн яздар ду. ТӀаккха вай вешан яздинчул тӀаьхьа, вай хьекъал, кхетам, вай зеделла хила йиш йоцу дела. Наха яздинчу хӀуманаш тӀехь наха яздина довза деза, аса наха шайна яздинчу хӀуманах вай да Ӏемар дац бохуш, и боху бу олуш, и атта бац цхьана. Шу санна бу долуш дела хаза дела. Вай къона чӀор долчохь, хьехархой болчохь, вай гӀиллакх дерг, вай къоман хьашт дерг хӀун ду хууш болу меттигехь тахана дагна кхаъ хуьлу, хьан хуьлу ду. Массо а метте а ца хуьлу иштта, иштта боху, Делан ша вовшахкхеташ меттигехь дагна ца а хила. Массо а вац иза, вай кху чохь деш долу къамелах кхеташ вац, и ойла йолуш вац. ХӀунда аьлча шу кегий ду, шу Делан гӀетам бу, цхьана халонаш боху, шу тӀемаш хилла дела. Вукху ала, и совет Ӏедал Ӏаткъам шуна хилла бац цхьа дика. Оцу совет Ӏедал Ахьмад дийцира иза, нохчийн маттахь вистхилча националист. Вай цхьаьна хетарш хир дара аьлла ца хета суна. Боху ца вуьтуш дуьйна, нохчийн маттана дуьхьал буьйцуш, нохчийн маттахь ма дийца бохуш, ма язде бохуш хьадаьттана. Цундела тахана хӀумма хала дац. Вай и мостагӀий коча а ца туьйсуш цхьана а вовшах ладогӀа а хууш. Вай къахьегахь коьртаниг дуьйна, хӀун ду аьлча, Ӏилманций бен, Ӏилма дукха шадерг, Ӏилманций бен да хуьлу дац, йоккха хуьлу дац, дуьненан йоккха хуьлу дац. Амма и Ӏилма шен маттахь лахьа дезаш ду, искусство шен маттахь лахьа дезаш ду. Цундела аса юха боху, аса цӀерах дуьйна, хьо Ӏедал дац шуна. Ахьмада шен гӀиллакхахо иштта цхьа хаза дош алара. Тхо тхаьш лелочу тоам ца хуьлуш, хьаам ца хуьлуш, къахьега ду. Хьаам хуьлуш, хьегар дац иштта. Къахьега лууш ду, тхо Дала ма хаза кхетар, тхо Дала хьай могуш ван хан мел латтийта, къахьегар ду. ТӀаккха вай гӀуллакх хир ду шуна. Дала ма санна, аса шеко яц, хӀинца цхьаболу нах ца береш дуьйна, хӀун ду, нохчийн маттахь хӀун яздо ца хаьа. Айзина гина цхьацца гочдан бохуш, аса лелла долу бахьана хӀун ду аьлча, и маленький принц бохуш, дуьненахь гӀардаьлла дуьйна, Экзюпери цхьа туьйна. ТӀаккха Пушкин, испанский поэташ дуьйна, кхиберш аса гочйина нохчийн маттахь. ХӀунда аьлча, дуьххьара дӀаделла хьо нохчийн маттахь цхьаболу нах ма чӀогӀа, цхьа бакъжирин бу дуьйна. Ма дош ца хета кхарна боху. Уггар дуьненахь цӀе йоккхуш болу нах бу, цаьрга динарг нохчийн маттахь даьхча, и нохчийн мотт, и санна болу мотт буй вайна хаьа. ТӀаккха иза аса кхара эр ду, аса и цӀездина боху ца буьйцу, аса юха цхьа жимма тхара нислуш дерг нохчийн меттана, Делан къинхетам бу, и нохчийн меттан таронаш. Цундела вай маттахь муьлхха хӀума язда йиш ю шуна, муьлхха мел чӀогӀа хилар, вай дуьненан тӀегӀанехь хӀинца а йолуш ю шуна цхьа дукха яц а литература. Яц, вац бохуш вай дуьйна, хӀунда бахьара аьлча аса дуьйна, шу кегий ду, шу шаьш тӀаьхьара ду, и дуьйна вай хоуьйтур ду. Масала, нохчийн дуьйна уггар чӀогӀа кӀорге йолуш, маьӀна долуш литература хила декхар долуш ду, вай иштта чӀогӀа ваьш ду аьлла дац, Дала иштта вайна ду, вай бусалбанаш ду, вай дац, цхьа деца къамелаш дийца, дукха къамелаш дай, вай матта и амал яц, вай варе бераш хир дуьйна, доцца а долуш, гӀиллакхехь а долуш, маьӀне а долуш, кӀорге а йолуш, дуьйна, къамел долуш, лелош долу гӀуллакх иштта долуш, лаьрра нах ду вай. ТӀаккха оцуьнга хьаьжжина, цӀанонашка хьаьжжина, оцу матте хьаьжжина литература бу. Вай дуьненахь йовзуш литература хир ю, Дала мукъ лахь. Вай ерг хӀинца а йовзийта йохкам болуш вайна, йовзийта хӀума йолуш ву вай. Иза кхин а алсам ер ю шу тӀе хиъарца. ХӀинца аша буьйцуш болу мотт бу иза, хӀинца шуна тома дац шуна. Хьан цӀе ца хаьа суна? Малика ю? Мадина. Марина. Аша буьйцуш болу мотт дукха меттахь буьйцуш бац шуна иштта цӀена мотт. ХӀинца аша хӀоттийна долу и сурт ду, хӀинца гӀала еза хӀунда яц аьлла. Иза цхьа территориальный цхьа агӀо ма ю иза. Шу корматаллаш бер ду шуна, шу Ӏехар волуш, шу дай-нанашна Дела реза хуьлда. Иштта къахьега деза вай. Вешан дуьйна кӀезиг хир ца деза вай. Вайна гуттар а дуьйна, нохчийн мотт ма аьлла, оьрсийн мотт хаа ца беза. Хьан боху оьрсийн мотт хаа ца беза? О, ишколе реформе бу йо тхай мазар лоцу, ози дор, ма лоцу, нохчийн мотт ца ле, оьрсийн мотт Ӏамабайша, гӀирс дӀабойша, сан кегий тӀаьхьа дезаш ца лу боху, боху. Оьрсийн мотт дӀа а баьккхина, нохчийн мотт боху ма дац. Мел ву и оьрсийн мотт, нохчийн мотт цхьа а, и бераш кхеро ма Ӏамабе. И бераш кху са мо долуш, хаза а деш бохуш, ишколе, цаьрца хила езаш йолу кхерий бац, сотрудничество ю. Иза хӀокху яздар хӀокху вагӀа шун, хӀокху цхьа юза ло, шу кӀезиг а, хӀокху дукха а, я хьегӀар вара, шу лакха а, шу ло а, вай хӀокху хьан ма сига. Цхьа тергам деза ду вай, хӀокху шун дегӀалонца, хӀокху шун динан. Ас беро бинцин кхиам вуй, хьегӀар вара, шун коьрта Ӏаш вуй. И мел чӀогӀа ледара дезаш ву, ас бере дуьйна цхьа дика волу вай дӀахьажал. Иштта хьажал, мел дика дисна, иштта дӀа волу хьан бохуш. И цхьа ког баьхна, шолгӀа ког баьхна, атта иштта. Шуна юкъахь хила езаш сотрудничество ю. Ткъа шен мотт шен кхета а хеташ дуьйна, хьаза долуш дуьйна, майра а долуш дуьйна, безам болуш, маза йолуш доцург, дешар дац, лелар дац, и ду шун вай буьйса. Хьуна Дела реза хуьлда хаттар дара. Дика хаттар дара. Вай къамел ду Дала. Нохчийн литературехь шайн меттиг, ша тайпа, хатӀ, башхалла а карийна, цӀе яьхна прозаик, поэт ву шу ши. Дийцийша иштта литературе вар муха нисделира шу? Дела, литература ду. Дийцина, ехна модин изу, такъим вот да. О, дуьнен чохь массо а хӀума Ӏамалуш, Ӏемаш ду. Кибишкила Ӏамало, ва хӀун ду, машине Ӏамало. Яздай, мукъам кхоллий, хьо цхьанна дас Ӏамош дац. Иза хьуна хьайна, хьан сица хила дезаш. Кхеташ ас боху. Сурт дилла Ӏамало, амма сурт дилла шен сица хьалха цхьа зӀийдиг хила езаш. Суна шу кхетий дуьйцу ас шуна иза. Хемлгои бохуш цхьа яздархо, Ӏамеркан пачхьалкхе. Цо аьлла цхьа дешаш. Яздархо хила уггар волахь хилча, хьо бо хилча ду аьлла, бо хилча. Да-нана а доцуш боху ду иза. И бо хӀунда аьлла цо иза аьлча, оцу хенахь цуьнан гӀелонаш дукха хуьлу цуьнан, дегнаш дукха хуьлу цуьнан. И Ӏад цуьнан. И Ӏаднарг ю цхьана арадала ма деза, деза, масала, я яздина, я вехна, я цхьа дан деза. А суна хӀун хета хьуна аьлча, и яздар саг цхьа впечатлительный хуьлу саг. Цхьа шеца дукха ойланаш еш хуьлу саг, масала, ша-шеца дукха ойланаш еш. Иза мел а ницкъ буй-те аьлла хета суна яздар. Суна со ваьзна волар ма-дарра тӀехь дӀадийца ца лаьа, хӀунда аьлча шун дуьйр долу. Хеташ. Вот. Иштта хӀуманаш дара, со иштта волура. Бакъдерг аьлча, цхьа хӀума ала веза, со КӀотарахь кхиъна, Олган КӀотарахь. Иза ламан лом кӀелхьуьлуш шу юрт санна. ХӀокху лаьмнашкахь болу кегий нах буй, мехкан кӀентий буй, бераш ду, лаьмнашкахь болу бераш, уьш муха эр ду шуьга, аренца берийн къаьсташ цхьа амал ю. Уьш иштта ламан хазалла гуш бу. Юха цхьа жима тӀах аьлла а хуьлу, иза цхьа чӀарх аьлла а кхуьу. Юха церан ойланаш яра иштта ша-ша воккха верш хӀуманаш дукха хир. Кхеташ ас бохург. Аренчара вада меттиг ю, баха меттиг ю, баха базар ю, кино ю, кхин кхузахь. Атта кино ца хуьлу, базар шу со иза. Кхеташ ас бохург. Иза чӀогӀа импровизированный мотт, чӀогӀа дика мотт. А тхан чохь чӀогӀа баккханахь лаьтта, вай цӀа лаьтта. Дукха. Тхан дай хьалха цӀа баьхкинера, тӀаккха и уггар хьалха йогӀуш поток стаьккхинера тхо. И тӀе мел вогӀу, тхан чу вогӀуш. ЦӀа ма хаьжжина тхан дас, девлла ши, хьо лап-лап аьлла, цхьа поппарех цхьа ваьлла, цунах цхьа комнат шиге, шен шиге. ТӀаккха тхан чохь ши шо доккхуш, кхо шо доккхуш, и баккханахь Ӏаш, ша баккхий зуда бу цаьрца цаьрга. Кхо-виъ доьзал боцуш, со исур кхаьчна тӀаьхьа дӀавахара цхьа воккха саг. Уьш дукха бара тхан цӀахь. Юха со царна даим кхелаьтташ вара. Со царна чай дугӀу, ша царна важа дӀа, важа хьаяхьа. Со дукха тхо дара. ТӀаккха тхан дас царна юха дӀаваьлла ца магуьйту. Ши къамел деш вара, иштта латтош вара сахьташкахь. Велла дӀавер вара хьо. Оцкара со жима вара. ТӀаккха иштта цхьацца хӀуманаш дисдера, дисна дисна хьоьца, хьан воккхача. А хӀокхо еллачу хаттарна со иштта дийцар говзанча а вац. Сайн кхин хӀума язда ца хӀу дера, дийцар язда. Дийцар говзанча Бунин а ву, Чехов ву, Казаков ву, кхин дуккха а бу, дуьнен чохь бу, Шенвуд Андерсон, дуккха бу. Нохчийн дийцина говзаллаш бу аса. А, иза нохчийн дийцина, яздан бохуш хӀума леладо аса. Ай, роман, суна дика хеташ цхьа иттех роман ю кху дуьнен чу. Цу нахал суна тоьрца ца, толуш ца хилла, суна роман язъян ца лаьа. Масалан, цара язйинчул дика язйигира ас, ахь язйигира ас. Масалан, тӀамах язъеш валахь, Толстой, Стендаль, кхечара тола веза. Набахте язъеш валахь, Шаламов тола веза, я Солженицын тола веза. Цу нахал набахте ца тӀам дац. Масалан, со безам дуьйцуш валахь, Мопассан, кхин царна мах тото еза ас. Цхьа шахмат ловзуш хуьлу, шахмат мах тото. ТӀаккха наха эти хьуна лууш дерг, ахь цу декъо наха дийцина а хилча, юха шолгӀа хӀун дийца аьлла хета суна. Суна совнаха, ас яздича, ас яздеш роман цхьа муха эр ду шуьга, иза цхьа. Цхьа ишкола физкультура уроках довдий шу? 100 метр, 1000 метр довдий шу? Спринтер вуй иза, 100 метр волуш. И тайп йоцу а йолуш, иштта сиха а йолуш, иштта цхьа шовкъе роман язйира ас. Язъеш хилча, хилча ас боху. Суна дагахь дара и язъян, амма хӀинца хьал суна жима хиллехь. Ца воккхала роман язъян. Язъян там бу, дерриг Делехь. Оха лечу цуьнан дина долуш къамелах, оха лечу цуьнан дина къамелах цхьа а эр дара ас шуьга. Со лору ай. Маттара жима цхьа а эр дара ас шуьга. Шен маттахь. ЙоӀ, хьалха дуьйцу шен маттахь чӀогӀа хаза ду. Воккхачу диниг деш шен маттахь чӀогӀа хаза ду. Хьайн ненан вистхилча чӀогӀа хаза ду. Хьайн меттан марзо хьан сиха йолийла. Иза ас боху. Ас дуй ма бу шуна, лаьцна маттахь дуьйцуш, яздеш боху нах буй, царна и мотт бытовой мотт бен. Лаьцна мотт ма ца хаьа царна. И ха иштта ма яц. Оцу бытовой маттахь яздина произведени ма ца хуьлу. Бунин цхьа роман ю «Жизнь Арсеньева» аьлла. И роман ворхӀазза-бархӀазза еш ду ас. Цуьнан матта воккхавеш. Цу Бунин матта воккхавеш. Нохчийн маттахь суна чӀогӀа мотт дика волуш яздина вара оцу Веданан агӀора Бакаров Муса боху цхьа стаг. «Зеламхех дийцарш» аьлла цхьа хӀума яра цо яздина. Харцо Зеламхех. Ас шу тидам хилий боху бераш. Вай, чӀогӀа хаза мотт бара цуьнан. Цу хенахь баккхийнийн хила бу боху. Цхьанна а къоман дуьхьал ван вац, суна массо а къам дика ду. ХӀунда аьлча оьрсийн дукха яздархо а бен ду, Ӏилманчаш а бен ду. Дерриг къам дика ду. Вон берш харцо лелош йолу политикаш бу. Къам массо а дика ду. А я русский аьлча, хьан охьахаар гӀаттар, йижар гӀаттар, къамел, хӀума яар, лелар, хьан нохчийн хила йиш яц. Уггар хьалха стаг шен культура йовза а йовзуш, шен культура чохь а волуш, шен культура воккха а веш, тӀаккха Дала нехан хӀун ду техьа аьлла, хьалха хьайниг Ӏама а дина, цул тӀаьхьа Ӏама ца оьшу нехан. Цул тӀаьхьа довза ца деза иза. Хьайниг довзале хьо нехан культура чу верзи, тӀаккха хьох я нохчи а ца хуьлу, я кхечу къоман стаг а ца хуьлу. Иштта хӀумаш ду. Иштта роман вайн кхаьрла, Дала язъян язъян йолу. Цхьа ши дош ма леш. Муса, ши боху, бакъ ду, цхьа ду иза. Ас ойла йина дуьйна, ас юха боху, вай Делах тешаш нах ду, вай Делах тешаш хабар ца долуш, бакъ хила дезаш ду, вай Делах тешаш хилча, вай кхиамаш ас вукхеран хӀума санна хӀунда дац техьа аьлла, ойла йина ас. ХӀунда аьлча Делах тешаш верг дуьйна, цуьнан ницкъ луш верг, цунна Ӏуналла деш верг, цуьнан аьтто деш верг АллахӀ Дела ву, массо а хӀуманна ницкъ кхочуш. Ткъа вай хӀунда ца хилла техьа иштта цхьа, ас дерриг а бусалба нах буьйцу тахана. Боккъал Делах тешаш болуш бусалбанаш болчу хенахь дуьйна культура бохург ду, литература, архитектура, медицина, массо а хӀума бусалба нахана хилла ду шуна, дуй? Арабский халифат, там восточный поэзия хьаэца, кхидерг хьаэца, математика хьаэца, Ибн Сина хьаэца, кхидерг хьаэца. Тахана дуьненахь галдаьлларг хӀун ду вай? Делах тешаш ду бохуш къамелаш деш, Делах ца тешаш некъаш дӀакхаьчна ду шуна. Цундела Мусас элира, масала, хьенех, минех чул дика язъеш ца, язъе ца лаьа. Вай хьенех, минех чул дика язъе дезаш ду шуна, ваьшна язъе дезаш ду, вай царна язъе дезаш ду. Царна дика бу уьш, вайна диканаш вай ваьшна ду. Муса бехказа вала ца гӀерташ, кхалар вала ца роман язъе ю. Цундела вай кхиам хила безаш ду шуна. Тем более, Да, да. И, ахь трос, тасийтинехьара, муш баьхкийтинехьара, гӀурч лацийтинехьара, гӀурт лацийтинехьара хьалха, ахь трос, ахь трос, баба! Суна и некъ лацар, сан цунна кечбалар, хьежаме диссина са, айса гулдина бераш, царна йина кураллаш, машенийн сигналаш. И дерриге а суьрташ дагахь дохкура, сан уггар хазахета хӀума, ас чӀогӀа сатийсар ца хилира. Доьхнера, со Ӏеха а вина, со хӀинццалц хьежа а вина шега. Ахь трос, ахь трос! ХӀаъ, хӀаъ, сан кӀант, вай шимма трос бехк беш хилира. Дагахь дацара суна, суна ца хаьара, суна ца моьттура иштта цара. Хьада, вада, схьая, схьая вайшинна, вайшинна Ӏа. Элира цо узаршца, шен кхоьлина, ах тӀекъовлабелла къена бӀаьргаш къахетарца вешех йисинчу, ткъа хӀинца-м кхо дакъа а хуьлу ченашлахь Ӏуьллучу асане хьовсуш. И дийцар программин 6-чу классехь Ӏамош ду. ХӀокху тӀехьа хевшинчара, хӀокхара 6-чу классехь доьшучу хенахь церан вайн программе юкъадалийна дацара, кхана церан чулацам бевзаш бац. И дийцар оха доьшучу хенахь чӀогӀа цхьа берийн дагах кхетта, цхьа еша атта йолуш, къета атта йолуш, берийн бӀаьргаш чу хьаьжча гуш дара, уьш оцу дийцарх кхеттий, церан халахетар, церан оьгӀазбахар бӀаьргаш ма-хьаьжжина гуш дара. Цхьа тамашийна тийналла хӀоьттинера класс чохь. Берашна и тайпа дийцарш, кхин а хӀокхерал кегий болчарна дийцарш мел дукха хуьлийла луур дара суна. Уьш яздеш, вайн яздархой хӀунда бац те? Цу тӀе тидам хӀунда ца бахийта те аьлла цхьа иза а дара сан лаам сан. ТӀаккха шолгӀа делахь лечаш аьллачунна со реза ю, цхьана хӀуманна цӀе дара аса доцца, юьхьанцара классашкахь ю со. Дуьххьара школе первый классе бераш хьадаьхкичи, царна ца хаьа, зӀакар даьхни хӀун ю ца хаьа, ялта хӀун ю ца хаьа, беш, хастбеш хӀун ю ца хаьа, со царна «Здравствуйте» и дӀадоло дезаш, ша дерг гӀазкхийн къамел Ӏамо дезаш ду, математика Ӏамо езаш ю, русский иштта ю, вешта ю. И массо а хӀума ас урокехь, хӀокху чохь массеран а лазам бу и хьехархойн. Ца хаьа уьш массо а соьца реза бу бац. Массо а хӀума цкъа хьалха нохчийн маттахь дахдийта деза, юха оьрсийн маттахь дийца деза. Ах урок шина гай тӀе егӀа а егӀий, тхан и урок чекхйолу. Цу тӀе тхан тидам бахийтуш тӀаккха кхин цхьаъ дара хьалагӀеттинчарна оццу классашкахь нохчийн маттахь. Кегий ма бай уьш первый классехь, шолгӀа, кхин а дош бен дезаш, кхин норма яц церан. Дийцарш ду даккхий, ши листок я кхо листок дийцар хуьлу оцу тӀехь. Ӏаламах лаьцна дика ду уьш хилар, вайн оьшуш ду и. Но делахь цхьа и муха ду, цхьа монотонно, цхьа дӀаязйина, дӀаязйина, я диалог йоцуш, я хӀума доцуш, бер кхета хала долуш. ТӀаккха иштта оцу берашна кегийчарна хӀунда дац те вай и дийцарш? Оцу суьйлашкара, Идрис элира, и сан дайх ма дара. Оцу суьйлаш яздина оьрсийн чтени ю. Цига чтени еана хаза вай бераш. ХӀунда аьлча церан кегий дийцарш ду, диалог ю. Уьш кхета, переводчик я ца еза бераш, атта ду кхета. Вай хӀунда яц те уьш? Цу тӀехь болх беш вай яздархой бан кегийчарна. Суна жоп, Муса, дийцарш ду, гуларш ю, ду, масала, хьаьжча юкъ-кара кӀезиг-мезиг кхечун карор ду. И хрестомати, цуьнах и учебник ечу хенахь, эццинаш, Мусанаш, я лечин стихаш елахь, стихаш хьоькхунниг ца йохуьйтуш, вайн цхьа шаблон, тохара 57-й годехь, 60-й годашкахь хӀиттийна хрестоматиш переиздавать деш, одни и те же авторы, одни и те же, иштта хьадогӀуш ду. И тӀаккха цигахь сом ду, гӀоза-безам бу, кхидерг ду, там дуккха а хӀумаш ду кхузахь дийца йиш йоцуш ду. ТӀаккха и подход йоха а йина, хаза, и хӀоттош верг, эцу стереотипаш чуьра ара а ваьккхина. Лаьтта охьа а воссийна, но мархашка, хӀинца хьавола. Ткъа меттахьана долу хьол, хьал тидаме а оьцуш, тахана хӀоьттина долу, маттаца хӀоьттина долу чолхе хьал, и лор далун, и хӀоттош верг лорсахь хилча, и мышление иштта йолуш хилча, цо тӀаккха Муса дийцар юкъадохуьйтур ду, лечин стихотворени юкъайохуьйтур ю, тӀаккха ахь бохуш йолу, и Толстойс язъеш хилла романаш хир яц дийцарш тӀехь. Действительно, и мастер короткого рассказа Идрис бохуш дерг, шорта ду, шорта. Вай делла дӀадовллалц вайна ишколашкахь пайда эццал ду оцу цхьана Мусас язде. А вай кхин юха ца дахийтина, хӀунда ца дахийтина, ас элира хӀинца. Цундела хӀинца да, цхьа жима подход хийцачхьана, вон хьалха дара уьш вай дан а доцуш делахь. ТӀаккха цхьа Ӏаббас валлалц Ӏийр дара вай и дийцарш яздан. Цунна 20 шо дезар дара, я 60 шо дезар дара. Дийцарш ду, арадевлла а ду, но учебникаш иштта ю, уьш, Лебедь, Щука и рак, и ца хилийта, уьш цхьана хорш дерзо дезаш ду, цунна дукха хан ца оьшу, но хан еза цунна цхьа шо, ши шо. Муса, цхьа со юьйлаелча, кхо. И хӀинца массо а хьайн дийцар, цхьа стеган забарен дерш дийцарехь, хӀинца тхан как раз оха Ӏамийна ду хан яц. И мичара хьабаьлла, хьаэцна дара? И гӀалин ду ас. И гӀиллакх чӀогӀа оьшуш долу. И суна ала лиънарг Ахьмада дӀаэлира, Ахьмад бакъ луьйш ду. Вай милла хуу хӀума дуй, ишкол хуьйла, медицина хуьйла, куьйбиш хуьйла, гӀишло хуьйла. Пачхьалкх тидам болуш, государственный подход боху хӀума дуй, и тайпа хӀума хилча, хӀума кога буьйла. Нагахь санна учебникаш хӀотточу хенахь хьехархой буй уьш? Хьакхайкхина. ХӀинцалц учебник ма ю, шуна иза мухӀарш бахьа хатар аьлча, аша дӀааьлча межаш, цунна конкурс кхайкхина. Ахьа кхоллиш, а кхоллам, цара дика хьа а хилийта, тӀаьхьа хӀума хир дара. А хӀунда хӀокху хӀума бахара? А, иштта битла дӀабахара, иштта битла хьавала, а, иштта ма ю, иштта и хьал ца бу. Цунна ахча шена ахча, ахча да, а, и ду иза. И дийцар муха дӀалийзо ас вай. Вайгахь нускал доссийнера, Синноца боху цхьа юрт, Михайловский остров. Цигарчу, гергарчу. И нускал дӀаэцна йолуш, тхо метта кегий ду, ишколе лелаш вара жимар со. Тхан деваша хьал цхьа МАЗ-1, цхьа Волга шири. И цуьнан чу хаьа, и дӀадуьйгуш, дӀадуьйгуш цо тӀе нахе дуьйцуш хезира суна иза. Со бер долчу хенахь. Иштта нускал дӀадоьлхуш дара шаьш, шена чохь нускал дара, воккхачу стага иштта нускал дуьйхина, мелла шен ас Ӏуьйра, хьан сехьа вира, ас Ӏуьйра. Шена тӀаьхьа бохуш, хьал лелхира боху. ТӀаккха ша машена дӀа кӀел хаьхкина, къагина совцар бина уьш. Оцу стага лаьцна ниъ бу аьлла. Шу кхетахь, амма цунна ахча а делла, тӀаккха шен Ӏаса, цуьнан Ӏаса дӀа а элла. Цо нус дела а дина, дӀадахара шаьш, элира цо. Эцу шеца ша ца кхиънехь, цара цига Ӏаса каг йора аьлла. Со бер ду цо дуьйцучу хенахь. Ну, дагтера суна иза, я, хӀинца суна язда аьлла, иштта язда дара аса. Хьан цӀе хӀун яра? Руми. Руми ши яра? Руми. Руми. Вахара. Я, со зим ишкура боху, ученик дика ца вела, ученик дика ву бохуш вара, цундела аьлча, сан тидам бина бара аса. Диалог боху дуй? Я, чӀогӀа мийса билгалдаьлла. И мотт бу аса диалогаш баьхьа, Ӏемаш ма вац. И дукха йолуш дика доьшуш ву сан студент ву, и мотт дика ца беза луш боху цо. Юьртахь хьалха иза хӀунда мийса баьхьа? А, хьо хӀунда мийса бан беза боху цо, хьо оьрсийн мотт буьйцуш, опыт ма яц, практика ма яц. Беза терра бен дуьйхьа, куьг дуьйхьа дӀадуху балха. И мотт бу дӀаболуьйтуш. Да, дӀо баха боху, типа, факультет иностранных языков должен практики боху, Играс махка, кхеча, мотт шарба боху, айру дара. Ас цуьнан аьлла цхьа пьеса ши, хьан иза иш еша. И чӀогӀа маьӀне хӀума ду аьлла бара ас иза. Нагахь санна оцу учебник тӀехь дац, шаьш хӀитта а деш, оцу берашка нохчийн, оьрсийн меттехь вовшийн дика къамел дойтуш. Иш ойхьаз бойр бу, царна атта хир дуй, дӀа а буьйр бу, иш кхера а буьйр бац, комплекс шу яза цара. И диалогаш болчун къаьстина чӀогӀа тидам бан безаш бу. Тахана ас вай, масала, литература хӀиттина болу нах бу, цаьрга сайн цӀераш ца ю, ас цаьрца къамел динарш. Ас къамел дан дага ма до, вай, нефтехой хӀун аьлла вац те, боху, цхьа хӀумаш ду ас тӀехь, догӀу совет заманахь, виртина, хӀу, ас отрасль болх беш йолуш. ТӀаккха и догӀу къинхьегам класс, хӀун аьлла классовая борьба, и бохуш, и идеология йолчу хенахь, хир долу Ӏамал бара, и хӀумаш дицло. Ас боху, хьан вон дела, я ж нийса хетта, масала, цига хьайда, ас и цхьа дегабаьлла бохуш дац, нийса хеталаш. Цхьана меттигехь со вац юкъа. А со вон вац, я, цхьана, ас къайдана ца тайна боху, ду, хӀинца ву вац, ца ас вон со. Да, ас шайн дуьхьа, я боху, цӀена бахьара аш. Я шу баций даш, ахьа цхьа вер вар баьхна оцу наха. Хьала хӀиттина вай даьлча, шу ма вай йоза ма йойзи, им оьрсийн маттахь ю хӀинца хабиш. Определение, подлежащий, раз, жена, ма, ска, старший класс, и да, и матта, ца ло, и хӀун дуьйцу ца дац. Ас ишколе болх бина, хьо хӀинца аьлча кхийтира, ас ца кхийтира ша, олу соьга. А цо Ӏамийна хьан дуьйцу со иза? А со кхин а гӀоттича ваьлла, собар делца, хӀинца хьайн дешнаш санна боху хӀун ду? ХӀун ю и подлежащее у вас предложение, хӀун ю и, мила ву и, ву? Цхьа хӀума деш верг вуй и, ву? Цхьа хӀума шеца хуьлуш верг вуй и, го, хӀун ду тӀаьхьа? И чӀогӀа хаза ю, ас болх бечу хенахь, ас ма-дарра бохуш, и шу масал эца боху ас. Ас учебник сайн хетачул урок яла а ца луш. И журнал а вуьйцу, чу а вуьйцу, лела ас урок. Иштта суна комиссия а даьккхина, суна иза отличный народный писатель, иза яла доху, далату иш муш баккха а баьхна. ХӀунда ас учебник соьга дийр, яла ца лора урок, сайн хетачу. Цхьана классехь ца ялора соьга. Сайн тема, и тематический план, сайн тема ю, ас кхин цхьанна ца хьама, ас учебник вайца, ас учебник и дӀа ма волура, схьа журнал кхана ваха хӀоьттина ду шуьга. Масала, дуьйна, по цели высказывания олуш цхьа формулировка ю оьрсийн маттахь, нохчийн маттахь иза ма яц, хӀинца яц, со боху, ас боху, да? Нохчийн маттахь кхо тайпа предложение ю, десарна, хаттарна, айдарна. Айдарна боху, и восклицательный боху ма ду, иза цхьа перевод ю и. И арашонца, кхечунна чулацамца аьлла, даже и муха ю ала хаттар хӀотта, и хӀума дац учебникашна билгалдаьккхина, иза дац цара. Со боху берш. Цундела хьехархой бу, и оха чохь а бераш буьйцуш бу нохчийн мотт а хир, суна хаьа, Дала мукъ лахь, кхузахь шу дика боху берш ду, дуьйна. Дукха аса учебникех, дукха чӀогӀа база ца оьшу, а база схьадолуш хӀума тӀехь. И диалогаш хьайна ца тоьуш еш, нохчийн маттахь, ва оьрсийн маттахь, хӀитта мегар ю хьуна, хьуна хьан а веана дуьйна комиссия, и хӀунда бохуш волу стаг, тхо накъостий ду хьуна. Цара а учебник хӀоттаелла, шаьш цхьа хӀума лела дехьа вайга иштта. Оцу хьайна хьолахь ду вай. Дала аьтто бойла шу. Руми, Хьажим, как педагог лаьцна бан я ас болх бина. Ас болх ца бина, Делан вехар бархӀ дийнахь бина ас болх. Но болх бан Ӏамийна ас пхеа шарахь дешна, стигахь гӀотташна, вон ца дешна, дешна, соьца дешна а. Педагог. Ну, урок луш, и бераш кӀаддеш, цхьа жима разрядка хуьлуьйту, цхьа приём йо-кх хьехархочо. Даим и дуьйцуш стенга бовлий, царна хӀун дуьйцу ца хаьа. Цундела цхьа жима разрядка хуьлу, лаьцна разрядка йийр ю вай цхьана шина-кхаа минотехь. КӀад ца балийта. Лаьцна олу, соьх масал ма эцаш, кест-кест. Аса цара дина, гӀо даьккхина, цара дина, цхьацца вай хӀуманаш гойтур ду кхин а. Шайн болх, шайн Я, я, соьх масал ма эцаш, масал эца бохург дац шуна олу. Вай эвлахь хилла цхьа хӀума, вай санна, иза тахана тхо санна баьхкина, Дала гечдойла, Улубаев Руслан дуьйцуш дара, учитель волуш, военно-патриотическое воспитание я майра Ӏамо бераш, цхьа ветеран валийна хилла вайн эвлахь, цӀе ца йоккху ас, дийцал аьлла охьахаийна, тӀом муха бира аша. ДӀакхечира тхо тӀам тӀе, дӀакхечча тхо метта охьахевшина довлий, дӀалелхийна тхо немцоша, хьалхарчу девдда тхой, тӀаьхьа бевдда немцой, девдда доьлхуш дара тхо, цхьа кӀира, ши кӀира, уьш бевдда боьлхуш. ТӀаккха юха учитель цецваьлла хилла, воспитание хила йолуш хилла, бераш майра Ӏемина долуш ца хилла оцу къамелаца, делахь тӀаккха юха совца а севцаш шайн герз хӀума а вовшахтоьхна, дуьхьало йира, мича йира, мича йира, оцу довна дӀадевдда, цхьана шина баттахь бевдда дӀабахна. Юха кхин ца валийра бах и дешар, и ветеран, вот и школа, вай юьртахь хилла. Кхин ца валийра бах, кхин ца кхайкхира, дӀаваккхалаш олу бара, ветеран, и ма валийра. Цунна дайна, масал ма эцнаш бохуш, вай хьалха встреча йолуш, иштта разрядка йо аьлла ас, и догӀу угал Зуран хаьа хьуна, ас сан хилла ю и догӀу сан буй, воккхачу цхьа тхан класс яра. Цкъа дӀахӀоттийча, цхьа урок, ши урок, кхо урок, эццахь со лаьтташ вара, да, иман оцу урок. Да. Ас шуьга латта бохург дац шуна, вон лела бохург дац шуна, делахь, со шу санна, ученик хилла ву шуна, хӀокхо элира ша, вон доьшуш вара. И пример эца бохург дац, делахь, даьхкинарш, эвлаяаш боций а, иштта шимма жу разрядка бара шуна. Масал ма эца бохург дац, рицкъ. Дала тӀе боху бина, Цхьа мероприятие, встреча, да, тхо. Масал эца бохург, даже сох ца боху, аса нохчийн аса урокаш ца лелар, занятиеш ца лелар, со литература бала бац, бала, аса хенахь, аса ма эца бохург. Нагахь шиъ даьхна деза. Шиъ ца даьхна, со шиъ даьхна. Дешар ву вац, дош дац. И дерзош угал аьлчи, нохчийн мотт буьйцуш аьлча, оцу тӀе догӀуш ду и. Даим доски тӀе гӀо алар. И доска дагӀаза ма далар, нохчийн маттахь ала йиш йолуш дацара. Суна цкъа а хезна а дацара. Третий классехь дара тхо доьшуш. Доски тӀе гӀо, хьайне хьо доски тӀе гӀо, доски тӀе а воьдий, тӀаккха цо къамел хьакхар. Иштта хӀокху чохь дара. ХӀо меттехь дара, хӀокху чохь аьлчи, оцу жима яра, иштта вал. Дала гечдойла, Герман веана, тхуна цхьа учитель ван ца веана. Асуханов. Директор лаьттира оцу школан. Цо, со сайн, как обычно, вон лелаш хилла хир ву, оцу моментехь цо олучу хенахь, суна Хьенехов аьлла сан фамилия яккхий, у тӀе гӀо аьлла хилла, цо даза мо аьлла. У суна дуьххьара хезча, со ван лалвелла сайн улле дӀавоьду. Улле ву дӀавоьду. ТӀаккха массо а дера дали. Ой, хьавола, у тӀе гӀо баха аьлла. У дуьххьара эцна хезна суна у. И у алалуш ма ду нохчийн ма, доски тӀе гӀо ца бохуш, у тӀе гӀо, у тӀехь мел хьакъ эцна язде, хӀара важа аьлла. Цо у аьлча сайн угал бахьана. Иштта. И до цхьаболчарна хьехар волуш дика хаьа, и до бер гӀолелаш дара боху, и дӀатасалийта боху ма дац, цундела цунах аса гӀолелаш ю кхана хӀун хуьлу сан, гӀолелаш ю лаьа доьгӀна, цхьа доьшуш вац а доьгӀна, цунах хано а доьгӀна, шен кхетам чу, ша чӀагӀ ма вела, гӀиллакх долуш ю, цара писательш хилла, Эйнштейн вуй, вай вуьйцуш ву. Цунах иза ца хилла шуна. И боху, масала, и аса бетта, аса масала, ма дийр боху дац шуна иза. Я гӀо дешара доьгӀна, учёный хӀун боху дац иза. Цхьадолу хӀума доьгӀна, иштта нисса. Акхо аьллачун ира барас. Со иштта ишколехь, со иштта цхьа гӀоле, шу хулиган, со деза ваьлча, со цхьана хӀинца уголовник хир бохуш, Ӏаш болу нах бу, иштта цецбевлла. Йо, со дешна а вела. Йо, со баьхна висар, хьо вазари веш. Завуч вари со, со доьшуш волчу хенахь. Йо, со юха цига ишколе бала хьавеана, со университет чекхваьккхинчу хенахь. И воху суна. ДӀа бераш гӀоле велла, вовшах летта беттигана хьан вара хьайна хьайн автобиографи, биографи йисна хана. И гӀоле ю цхьа цхьа пайда болуш. Хьан вара хьайн автобиографи йисна хана, вовшах бераш гӀоле велла, вовшах летта. Иштта цӀийх тӀамах а доьлла дуьйцуш, цӀийх тӀамах оьрсийн мотт боьлчи, юха нохчийн мотт бийца воьлчи, нах цец а буьйлуш. Пример, йо, Сайя Хьамзат, вай эвла. Оцо нохчийн мотт бийцара, гуттар. ТӀаккха вай арме ваханарг арме вахана ала, цо эскаре ваханера. Эскаре. ТӀаккха дуьйцуш хилла Хьамзат. Со эскаре цӀа веанчу хенахь, цхьана шарахь, дуьненахь дина шарахь, со эскаре, юха-юха эскаре. Хабибуллаев Хьамзат, цӀечу эскарехь вара хьо боху. Со гӀуллакх деш волчу, служить до а ца волу. ЦӀена нохчийн мотт буьйцуш ву, тӀаккха забар еш, цӀечу эскарехь вара хьо гӀуллакх деш, аьлла цо. ХӀинца вайн нохчийн маттана маршо яьлла, бакъдерг дийцича, хьалха чӀогӀа. Дуьйцуш верг сий доцуш хета. Тхан бераш ма Ӏамабе нохчийн мотт. Со Аргунехь балахь волу хан ю, Шелахь балахь волу хан ю, Ӏаш Аргунехь вара. Цу хенахь хилла хӀума ду-кх. Обкоме вайн да, наной вовшах а кхетта, цхьа тоба обкоме яхана. Тхан берашна нохчийн мотт ма Ӏамабе, уьш хьаькамаш хила дезаш бу, цивилизованный, хаза, развитый йолуш адамаш хила дезаш ду царах. И боданийн къоман, и боданийн мотт ма Ӏамабе бохуш, обкоме ихна дай-наной, тахана а шайн гӀуллакхашкахь болуш Ӏаш бу, иштта зама яра, и сий долуш хетара. Ткъа вай эвларчу нахана иза, къаьсттина цхьаммо ца бийцича, вайн кхузахь, вайн, нам повезло, Дала гечдойла, Ахьмад Ачар-Хьаджиев, чӀогӀа ша мотт хууш вара, и моттаргӀанаш йоцуш, и Ӏамош вара. Цо ишколехь дешначунна хаьа иза, цкъаллиг цкъа урокехь диъ даьккхина. Бывает в жизни цкъа диъ даккха деза, цкъа. Галваьлла, пхиъ бен цкъа а нохчийн мотт хилла воцуш. Урокехь диъ дина, не было в жизни, суна дага ца догӀу, айса диъ даьккхина. Оццул цо и Ӏама а бора, ца Ӏамийначунна деш дерг Зурана хаьа, цхьа пӀелг бара цуьнан тухуш. И цо, и буй тоьхча, боксеро цхьа дика профессионало буй тоьхча лазор вацара, цо иштта цхьа дӀабаьккхина бара цуьнан цхьа ши-кхо пӀелг. И шен бисина шиъ вовшах тухий цо, и буьтуш йоккхуш ду, и тоьхча. И хӀинца ма, и хӀума дечу, да-нана тора-топ даьккхина, чуваллийта, и учитель дӀавохьуьйтур вара. Иштта Ӏамо доггах дуй ша Ӏамош дерг, Ӏамо хаа а лууш. ТӀаккха и марзделларг дӀа ма доьду, юха поступить дина тхо доьшуш долчу хенахь. Нохчийн мотт, алфавит Ӏамош бераш дара тхоьца, поступить дина, вступительный экзаменаш елла хьабаьхкина бу, английский Ӏамош тхо а дара, элпаш. Тхо элпаш английский Ӏамош дара, уьш нохчийн элпаш Ӏамош бара. Цхьаьний доьшуш дара. Цара английский газет дешара, жӀарра. А суна английский элпаш ца хаьара, масала. Иштта цхьана-пхеа шарахь дийшира. Цундела проблемы не было цигахь суна, во всяком случае, Тимаев уггар грозный, вайн гроза преподаватель хилла волу. Суна проблема яцара, ахь хьуна цӀийх тӀамах доьлларг дӀахьокху, хӀинца оха ишколехь баха Ӏан дезаш ма бу, шарна харц бакъ чекхйоккхур ю, доьшуш, ца доьшуш. Оно дахарехь, вай илла, билла, вай лаахь, ца лаахь, хӀинца. Суна къахета и лаа а ца лууш Ӏамо безаш болчу. ТӀаккха коьрта йовлакхаш дахкийтича, хӀинца хӀунда даьхкиний, хӀара важий хабар ду. И деза а ца дезаш лелош йолу зуда юй, о, Дела ма. Ткъа цуьнга лелоза а ца йолу, тӀаккха и цулле шен орам тӀера хьа, ийман, ислам долуш хилча дика ду. И лело ца лууш лело, и хазахета суна. ХӀунда аьлча ца тиллина цуьнан лела йиш яц, дезаш а дац. И деза а ца дезаш, и лело тӀедоьжна долу, и парз дина цунна тӀедиллина ду, динехь долуш дарий, но вай хӀинца кхочуш ца дина. ТӀаккха и санна хӀума ду, хӀара мотт вайна иштта, ца лаахь лууш санна, кхул тӀаьхьа Дала мукъ лахь бийца безар бу, цундела хӀара цхьа для галочки мероприятие йина, маре а веана, районехь шуна кхиъ а диллина, ура аьлла, масал эца аьлла, шун цхьа потребность хила. Нагахь го, вай оццул вай дуьйцучехь дешнаш юкъа хийцало оьрсийн. Потребность хила шун, потребность души. Иштта и хиллалц, хӀара проблемаш лаьттар ю вай, вай мел юьйцуш ерш, вай ца юьйцуш ерш. Но оцу массо а проблемийн орам матта тӀера дӀа ду, мотт. И орам бу. ТӀаккха и вай нисдахь, ша долу хӀума нисделла, къам хилла, кхидерш санна къаьмнаш хилла дӀагӀур ду вай, Дала. Разряд дӀаели шуна, хӀинца шайн хӀара. ХӀун боху ахь, дуьне дайхар, маьхал кӀел газ хӀун дуьсу, дуьнено божох я айарх, воьрзур вац цунах бӀаьрг-буьзна. ХӀун боху ахь, тӀехдер дайхар, хьо гатто хьовзийна дуьне а, дуьненан пекъар я пайхамар, диканна вонна вац беар, ша хьакъ ву моьттуш дикан, ша хьакъ вац моьттуш вон, моьттучийн хаьттачийн аьлла, езар ю вай гӀалат лунаш. Ткъа дуьне хир дац ша дерриг бен, гуттар а ца лаьтта дезарг, кӀезиг ду дуьненан ца дезарг, дукха ду. Саца дӀаяьлла йоӀ, дош декъаза ду сан. Ма йийла гута тӀера гута, вайн собар кхачо гӀерта дуй. И собарна кхачалуш хилий, ша ца лелача. Вот да, мой папа, знаешь, что с тобой сделал? Вай, хьан папа хьо кхин кхузткъе кхоъ эмкалх йохкавалуш ваций? Ты знаешь, что я старший ламаройский гемагог. И вообще. Дукха яц хьо, ахь вообще боху кхечунна диталахь, со хьуна тӀаьхьарлур ву боху бакъ дац хьуна, эс Дала ша. Посмотрим, посмотрим. Будем дац, цунах дукха ма веза бохуш, хьан ял йисна кӀезиг хан ю. Ты знаешь, кто ты? Ты. Я джентльмен из колхоза «Красный пахарь». Именно из колхоза. Вай хьеший цхьа жима самукъа а доккхуш, эшарш доккхуш, хелхарш деш, хӀун дийр ду вай? Хьажал цара ама хилира, вай тӀаьхьа ца хилча, муса. Доьзалехь бийцар а дастамехь эташ, хьо винчу ненан мотт дӀатесна. Со кхебу дешнашна бацӀак даккхеташ, бохуш и сийсаз бац ца хета эхь. Со кхебу дешнашна бацӀак даккхеташ, бохуш и сийсаз бац ца хета эхь. ЛадогӀал цхьа соьга хьекъале корта, ладогӀал яккхий дӀа лер гарахо. Йистехь варт санна бу хьуна шорта, ша хууш волчунна вай нохчийн мотт. Йистехь варт санна бу хьуна шорта, Делхар де вай цӀа. Ненан мотт. Сан ненан мотт хаза бу, сан ненан мотт маьрса бу, дас-нанас и хьехна бу, жимчохь дуьйна берзна ю. Лаьа ненан маттахь даьрна дека иллеш массо а хенахь, буьйцуш вешан къоман мотт, беркат кхиор махкахь шорта. Вайн цхьаьнакхетар дӀаерзош дош лур ду вайн школан директоре Гайтамиров Руслане. Шуна Дела реза хуьлда кху дошо дахкар. ХӀара тайпа цхьаьнакхетарш мехаллехь ду аьлла а хета суна. ТӀаккха тхайн дешархошна, учительшна, иштта юххера довзийта а лууш, тӀаккха иштта вовшахтохар хиллера вай, тӀаккха шуна Дела реза хуьлда, Дала аьтто бойла шу кхин дӀа долу. Бераш, цхьацца цуьнан мегар дарий шуна? Сан эр дара, бераш массаьрга. Суна иштта цхьа бархӀ волчу, иштта волчу классера волчу хенахь ас ТӀаккха урок ца еш книжка йоьшура. Йо, тхан дада, о, дера стаг вара, хӀинца ву шу, да, вахар вара, о, дера стаг вара, иза, амма и цхьа хӀума ас и книжкаш же вахча, раре вахча, ва мичча вахча, и кеца дӀа ца йоккху, цо дӀа Ӏадвитийра со, хьан книжка ежахь. Ткъа тхан деваша тӀаьхьара ца волу вай Дела дуьненахь. ТӀаккха цхьа дийнахь иштта къайла а ваьлла, чохь дӀа а лечкъаш, бертан книжка йоьшуш вара со цо. Ша тӀеоьттина, хьан тӀеоьттина, цо элира соьга: «Далла, нахана хьайна пайда лоруш саг ву хьо». Со шуьга хӀун ала гӀерташ аьлча, о, монах бохуш цхьа саг гина иза, цхьа духарш. Иза шен цхьа ло, цхьа ваьлла, Владивостоке ву моьтту суна, Дальний Восток, цхьа ву иза. Цо къамел дина, вала йора оцу. Сан лаам бара бохура цо, мечта яра шен бохура цо, цу кӀанта, цу монахо. Москва, телевидени ведущий бохура. Ша доьшуш дийрина. Шу кегий ду, шу цхьацца лаам хир бу, цхьаъ лор ваккхалуш ду, цхьаъ актер валлуш ду, цхьаъ певица яллуш хир ду, шу хир ду шу пример. Цхьаъ ойла йоцуш ма дац шу. Коьрта хӀун ду шуна аьлча, шуна цига даха лаар. И хьуна лууш хила, чӀогӀа лууш хила. Дела хьан накъост хила. Наха хьуна гӀо дийр, хьан аьтту хила. Шен лууш доцу хӀума дан ца ло-кх, масала, ца деза хьуна иза дан. Цхьа хьо реза ваза, я ца ло-кх хьуна, хьуна дика яа хӀума ца деш. Ну, меца ву. Амма оцу хьуна ахь юуш ца кечам охьа ца елча, оьгӀаз уьш цхьаьна къа доьхуш хуьлу хьо, масала. ТӀаккха шен лууш долу хӀума ду иза дала. Шайн дахарехь шаьш хила лууш долу хӀума ду иза, профессия хуьлу, кхин хуьлу, важа хила дукха дахар. Цунна тӀаьхьара ма дойла. Къар ма лоцуш. Тахана-тахана уьлча даьлча хир ду шу. Ай, Иннокентий Смоктуновский бохуш вара цхьа актер. Цо иза дицдина массо а хилла. Я и со хилла, я цхьайтта хилла оцу. Театральный хӀун ю, шуьга ишколе поступать деш хилла. И цо бахарца правительстве цӀа валла, и чекх ца валлуш. Иштта настроени хир ю боху ас саг, ша юьхьа лаьцна шу ман тӀаьхьа вала мегар дац. Кхин чу ас боху. Тхо ма сийчуьра арадевлла, оха хӀун ду бохуш, Ӏилманаш ца дуьйцуш. Сийчуьра арадевлла, Шела а кхаьчна, Шела гӀала а кхаьчна, гӀалара Москва а кхаьчна. И Москва хьа а яьккхина. Кхин чу. Лаам хила дерриг хир ду, цара а ма хила. Я Аллах. Шен хетар дац тахана, сержа шен цхьа гергарло ду хаьа суна айса. Ну, с другой стороны, со цуьнан белхаца, аренца, иштта школашкахь лелла, цуьнан нохчийн мотт говзалле, цуьнан нохчийн мотт а шорта дуй хаьа суна. Цуьнга цхьа ши дош ца аьлча суна. ЧӀогӀа нохчийн мотт, къам дезаш стаг ю иза. Ала дара суна. Дела реза хуьлийла, Малик, дош даларна. Ас соьга дуьххьара йистхуьлу чу яьллачу хенахь, со йист хир яц элира суна, йист хила бегӀийла дац. ЦӀе яххана яздархой могӀаре охьахиъна, цаьрца цхьаьна нохчийн маттах лаьцна дийца. ХӀунда аьлча аса и школера со цӀахь сецчи, айса хьоьхуш болу оьрсийн литература, хьоьхуш болу оьрсийн мотт, оьрсийн литератури сан карара дӀаяьлла къанъяла со цӀахь йиш, ас хӀун дийр ду теша аьлла хеташ, 28 шарахь цхьа де юкъара ца долуьйтуш, оцу доски уллехь и мел кара а лаьцна, хӀара дуьне сайн долуш санна болх бина ас. Амма хӀокху тӀаьхьара иттех шарчохь дог-ойла чӀогӀа хийцаелла сан. Я хено дог дутӀдина делахь, я оьрсашна дина переоценка ценностей хиллехь, со чӀогӀа дагахь балам болуш ю, айса чекхъяьккхина вайнехан къоман отделенехь говзалла, оьрсийн мотт, нохчийн мотт, шен мотт хьеха говзалла луш сайна, сайгахь хаарш хиллашехь, дахаран некъ иштта нисбелла-кх со. ХӀокху школехь со болх бан дӀайолучу хенахь, 1974-чу шарахь, Дала гечдойла, тӀаьхьалера директоро суна сразу оьрсийн меттан литератури, оьрсийн маттан урокаш елира. Эццехь кхин нохчийн маттан урокаш ца луш, аса сайн дахарехь йиъ ишкол хийцира, 10-10, 12-12 шарахь белхаш беш. ДӀакхаьчча-кхаьччилахь, суна лакхарчу классашкахь оьрсийн литератури, мотт бийца бен кхин урокаш ца луш. Цундела маттана, бийцарна, Мусас ма-баххара, цхьа жима толхаелла со, амма даг чохь йолу дог-ойла, синкхачам ша берг ненан матта ю сан. ТӀаккха таханлерчу дийнахь и къона зама хьа а еана, сайн дахаран некъ болуш хилчи, Тешна ю со, ас нохчийн мотт хьоьхуш хир бара. Айса хьехна болу оьрсийн мотт санна, оцу тӀегӀан тӀехь цул мехала хӀума дац бохуш. Со чӀогӀа дохко яьлла ю, сожаление ю-кх сан иза. Дагахь бан бисна-кх сан. ХӀинца суна цхьа хӀума ала лаьа. Оьрсийн литературехь Грибоедов Александр Сергеевича и «Горе от ума» и цхьа хӀума бен ца яздинехь, «Он достоин того, чтобы его имя было увековечено в веках во всём мире», аьлла, иштта и убеждение йолуш ю-кх, мнение йолуш ю литературехь. Суна Абдуллаева Лечас аьлла долу поэтически могӀаршца Бексултанов Мусах, Абдуллаева Лечах лаьцна ала лаьа хӀара дешнаш. ХӀорш дӀадешаш со чӀогӀа гӀалгӀаца деш ю. Нохчийн меттан говзанчий оьшуш ю вай. ХӀара еший суна цхьа хӀума ала лаьа. И ас Грибоедов хӀунда хьахийра аьлчи, оцу Абдуллаева Лечас хӀара могӀарш бен язбина ца хилча нохчийн литературехь. ТӀе мел догӀуш, хӀара нохчийн къам дуьнен тӀехь мел ду, нация боху мел ду чеченская. Цуьнан цӀе сийлалле у тӀехь хила езаш, язйина могӀарш ду уьш. ХӀара могӀарш Бексултанов Мусас прозехь язъеш йолу дийцарш дуй, оцарна эпиграфом дӀахӀотто мегар ду, хӀунда аьлча дог-ойла цхьаъ йолуш, нанас, цхьана нанас цхьана дена вича санна, ши яздархо ву и ши. Турпалхой хета суна уьш, хӀунда аьлча цара шайн дашца дӀаоттуш долу зилца шаьш а хӀокху мехкан кӀентий буйла хоуьйтуш ду церан кхолларалла. ТӀаккха хӀокху вайн республикехь «Учитель года Чеченской Республики» аьлла пхоьазза конкурс хилла. ТӀаьхьара кхаа шар чохь Абдуллаева Лечас язйина хӀокху дешнашца Гадаева Валида дӀаолуш тӀилийр ду. Цуьнан башхалла хӀун ю хӀинца тӀаьхь-тӀаьхьара шо стохка открытие йолуш, закрытие йолуш, шозза и нана йоккха зал, и мукъам дӀаболушшехь, хьалагӀаьттира зал. Как гимн. Гимн хӀун олу суна ца хаьа, Леча, бехк ма бе. И гимн хила дӀахӀоьттина дешнаш ду уьш. Суна луур дара, хӀара дешнаш вай массо а нохчий бу аьлла ша осознавать деш долуш стагана дагахь Ӏамар. Ас хӀинца волноваться ду дела, ас дӀайоьшур ю, Леча, ахь бехк ма бе. Лазийний, лазийна хьаха, къаръеллий, бер ца елла, лууш дуьйцур ду наха, Нохчийчоь яла ца елла. Йожийний, йожийна хьаха, гӀоттур юй ас вала дуьллу. ГӀоттур ю гӀоттучу малхах яха, кхин малх ца туьйлуш. Бакъ хиллий, бакъ хилла хьаха. Беллачех хьоьгучу вай дохуш, амма вай кхуьур ду даха. Белларш схьабелира бохуш. ХӀара стихотворение цо Джанаралиев Ӏимрана яьккхина ю, Дала декъал войла иза. Язъечу хенахь цхьаннена дагахь хир дацара. И вай цхьана могӀарехь хир вац, тахана дийна валахь оцу могӀарехь Ӏаш хир вара иза. Дала аьтто бойла Муса, оцу Ӏимран бойла болх дӀакхоьхьуш, редактор, степа. Болх дӀакхоьхьа. Дукха чӀогӀа иштта хӀокху тӀегӀан тӀехь ца терза, суна кхин цхьа хӀума ала луур ду. Ас чӀогӀа дозалла до Абдуллаева Лечас «Маленький принц» Антуана де Сент-Экзюпери нохчийн мотт яьккхина, айса и еш. Сан 12-13 шо я 14 шо кхачаза хилира со, ас и дуьххьара оьрсийн маттахь йоьшучу хенахь. ХӀетахь дуьйна дӀа оцу «Маленький принцах» лаьцна и мел долу хӀума иштта дагахь хууш санна яра со. Амма и хаза хетара суна, исбаьхьча оьрсийн маттахь язйина аьлла хетара суна. Амма Лечас и нохчийн матте яьккхина, и язйичи, сайн 13-14 шо долуш санна, цхьа самукъадаьлла, сайн хӀара къанал йицъелла, массарна а хьалха оьхуш, хьовсийша, хьовсийша, ешийша бохуш, сайн могӀара нахе, сайца балхахь болчаьрга и йоьшуш гойтуш лелла со, цунах лаьцна айса сайна хеттарг «Даймохк» газете, «Аргун» газете тохар а тоьхна, бакъдерг дийцича. Дала аьтто бойла, и санна долчу хӀуманаш тӀехь хьан а, Муса а. Сийлахь нохчийн цӀе дӀахьехьа, нохчийн яздархо цӀе лело. Кхоьлина аьлча, кхоьлина дац и. Иштта ца дерзо, и хӀокхо элира вай, Ӏежий бошмаш, иза важа аьлла хьахийра дуьхьал. Цхьа жимма тӀе хийцадалар хир ду, жимма самукъадалар хир ду. ХӀинца хӀокху чохь долу берашна совхозан бешара Ӏеша лачкъо дахана аьлча, и хӀун ду хуур дац. Вана оцо хӀун хьердаьлла къамел дуьйцу. ХӀунда хуур дац? Совхоз яц, совхоз беш яц, вай чӀагӀъяьккхина иза. Ткъа тхуна тхо кегий долуш, оцу зерат долччохь, хӀинца эцу нисса охьавахча, хӀара юрт чекхйолччохь сад яра, йоккха сад, Ӏешаш дара. ТӀаккха цунна дин дехьа зератан дуьхьал кемсий беш яра, ахь боху ца боху кемсаш яра цигахь. Бригадир, Дала гечдойла, Селам Сот вара Музаев. Ахьмар-Хьаьжа бохуш цхьа дера-дера хехо вара цигахь. ТӀаьхьа валара иза, и лачкъо ваханчунна, и хьалаьцча, Герой Советского Союза вара йолуш санна. Хьалаьцча хӀун дан валара хаац. ТӀаккха эццехь тхо а лелара. Сийсара кхузе иштта кхана даха дезаш ду аьлла, лечи и сборник. Я тӀаьххьара ю и оцу сборникехь, Нохчийчуьра сан Нохчийчоь. И хӀокхара оцу шайн юьртахь, Ӏежий бешахь, и атакаш яр ду, оцу тӀехь хӀонс яа дахара, хӀонс яа аьлча, догӀу цхьа тӀом бан боьлхуш, дӀа а боьлхий, тӀаккха цигахь и ка а тухий, мародёрничать дой, оцу гӀалахь ка тухий шайн бахам хӀонс ю-кх йохьуш. Иштта и дуьйцуш, и берал дага а еана, хӀо эвлахь кхаьчна лелийнарг, хьайахь уьш хилла-кх уьза лелош, оцу Котар-Юьртара вара цӀера, Ямартан. ТӀаккха иза цхьа жимма хуучунна хӀинца баккхийчарна, хьехархошна хуур ду, бераш цхьаболчарна хуур дац, хӀун дуьйцу, хӀунда аьлча сад дӀаяьлла, совхоз дӀаяьлла, и стих ешачуьнга. ТӀаьххьара ю и, как раз и бералла, и босоногое детство олуш йолу. ХӀинца и босоногий аьлчи, мача йоцуш аравалахь, я хьераваьлла хир ву, я мача эца ахча доцуш къен ву эр ду, оцу хенахь массо а дара-кх вай, когаш Ӏуьйра а дара, меций а дара, тӀаккха. ХӀинца и кемсаш лаца ца йичи, хӀора базарахь а ю оцу хенахь, оцу садехь бен яцара, кемсаш яцара, Ӏежаш бацара, хӀинца массо а стоьл тӀехь, мел вала волчуьнан йолуш ю, зама хийцаелла, хӀинца шу и даже дийцичи, хӀокхо хӀун дуьйцу аьлла, бананаш юуш, Ӏежаш дууш, кхораш дууш. Ӏанчаллахь помидораш, наьрш юуш, Ӏаш долуш. Хьуна дагайогӀий, тогӀий, зезагаш кхелина, Ӏежий бошмаш дагайогӀий, вай совхозо лелийна. Цу совхозан планаш юйла вай бераш ца кхетар, вай ца Ӏар дуий буйнахь, Ӏар са биъча четар. Ткъа цу бешан дера хехо, я Рабби, цо хӀун дора? Цо шен говрахь луьра лелхорх къарма вай а ца лора. ХӀонс яа доьлхуш чӀагӀо йора, хехочо вайх цхьаъ лацахь, цо ирх оллар, меже йорах, латийна цӀе тӀелацарх, вовшийн цӀе ца йоккхуш, хилла хӀора бакъ цӀе партизан. Ца велира цхьа а хийла лоций цо барт хаттаза. Партизанийн вай барт бохий алах даций хехочун, цундела ю и тогӀий вай бераллехь ехачохь. Хьалха санна товбаца сийна зезагаш кхелина, Ӏежий беш йисна дийна хехо воцчу эсан. Цундела а ду сел безам вай дӀадаханарг хетар, цундела хета мерза беро елларг четар. 2003-гӀа шо. Иштта, дика ца йийши ас бахьана. Вайн цхьаьнакхетар дерзош ала лаьа. Да, ненан мотт беза а, цуьнан сий дан а, иза кӀорге бовза а ницкъ лой вайн. Деле цхьа доккха боккха хила деза берийн даг чу шен дош дижочу яздархочун. Да шайн дахарехь гӀо ца луш, ирс, аьтто хуьлуш, кхоллараллехь кхиамаш хуьлуш, ницкъ, доьналла, хьекъал лойла шуна. Ткъа тхайгара безам кегий совцадан лаьа тхуна. Аша совгӀаташ дина, шуна дӀадийр долуш дара тхан, я Муштарина Ахьмада. Стихотворение. ХӀинца лечим яц иза, яц, цхьа кхайкхам санна иштта, цхьа стихотворение. Ненан мотт. Беза, бийца ненан мотт, биц ма беи цкъа а ахь, кхечо цӀена и буьйцуш, хӀунда яц хьан цуьнца яхь? И бу дахар хаза дийриг, нанас ага техкийнарг. И ца хилчи, хьо ма вац, хьо ца хилчи, и ма бац. Цхьа а хьайх ма кхардаве, къорза буьйцуш ненан мотт. Хета, ду и ӀиндагӀа, лоруш воцург ненан мотт. Лара беза муьлхха а мотт, хӀора метта нана ю, амма сий де хьайн метта, и хьан ненан шура ю. Массо а къоман а бу шен мотт, дахар цунна делла мотт. Сан а бу сайн ненан мотт, дагна хьоме нохчийн мотт. ХӀинца хӀокху цхьаьнакхетарш хилча хенахь, оха жима иштта дешнаш алар ду, яздан шайн хӀума кхетар язъеш. Нохчийчоь елла, шу санна кӀентий, мехкарий мел бу. Вайн кхерамаш чӀогӀа баккхий бу шуна, деша, деша, деша аьлла вайга поэма яза. Дала реза хуьлда кхабарчу, со ма дела. Кхузахь хаза буьйцу нохчийн мотт бу. Куьйгалхошна Дела реза хуьлда. Дала Ӏалаш дойла, Дала Ӏалаш дойла Нохчийчоь.